Sekarang aku mau makanin ini sambil video ya. Ya. Tunggu jatuh. Ayo kita makan nih. Sulit. Oke. Ini juga ya. Kayak semacamnya itu enak. Ya ini bagi dua. Enak banget guys. Saya makan ambil lagi. Dan ada kayak mie. Kayak nyamar sebagai jadi nasi. Enak. Nyamar jadi nasi. Ambil ini. Ini kuning cupcake. Ya kita lebih enak, tapi lebih enak lebih banyak. Gue juga enak. Pada nyamar jadi nasi kita juga nemu ini. Banget guys. Enak banget pokoknya ya. Kayak sebagai nasi, tapi nasi dari kolak ya. Enak, mantap. Ini nasi. Ini sebagai kayak cookies. Cookies agak macamnya begitu. Ambil cookies. Sedap guys namanya. Makan cookies itu disedap. Cookies enak. Cookies enak banget. Lebih dari 20 menit. Jatuh guys. Maaf ya. Maaf ya. Udah maksudnya kalau udah tinggal masukin ke pewangi dan dicek teh. Iya 26. Enggak apa-apa. Dari kita kosong. Kita pakai kulkas. Ini beda. Ini harus digigit seperti biasa. Enak banget. Mantap ya kita. Ya, makan ya. Tinggal di baju. Enggak. Minta donatur. Kamu ambil dispenser. Maaf ya berisik. Tadi kan enggak. Tinggal nanti. Wah, Wah, aku asli. Kalau kayak di tukang 4 2. Kita pakai makan ini. Kalau ada nanti mana?
lintasan sudah. Hah? Tetap. Lah lintasan sudah tidak ada kerjaan. Kumaha? Ya tuh ya. Kumaha? Oh, kamu. Mulai pakai duit kah? Ya. Maksudnya? Tapi ada udah. Sampai habis ya. Ya. Kalau juga Joko Karan ini. Ini guys. Nggak bisa bukan sombong ya. 100 saya ya berarti sama-sama dari Jakarta. Oke. Boleh apa dulu. Terus itu kemarin saya udah bilang sama Pak Bu RT bilang katanya Masak kontol enak jaga.